Bo zaga khe Asapara se, bo khe miyakhe watoi ktor khe phai phuh wo nouh bai thanng mi, aro tongnai rao khe Ojit Reang bai Baranjoy Reang song tong ou. Brang khe kenoi noi brouh chathaih ya, mental brouh se. Abo bini nouh brouh rao cheih ye brang no zai khe rinai de tongnu hing ye Asapara ni bajama rao nai ye tong ha. Are hing pho bar ksungha ká thanng ha, ká thanng pho keha pho cheih ye zai khe nai kroi. Akhe brang kenoi noi asuh nouh bai thanngmo no snamlai nai bu si ya ong ye, bo nouh baimo no nouh bkhreing, bo nouh bai thanngmo nouh bkhreing yo no, aro no thu ou, aro no chá ou khe ye brang tonglai ha. Akhe abo no Asapara ni bajama rao nouh tang ye ri ni chounglai ha. Abo dei no tini yo khe Asapara ni bajama rao nouh tang ye ri ha. Khe aboro ni bsing yo nouhkhong ting khe chini singer bromnang Udoi Reang riphai ou. Taoh wo brao bai kaukma salaimo sa khnalai ra na. Acha houhgra, tini yo boro bajama nouh tanglai tongmo ba, spon ba wo ma tanglai mi, sisa chung no bo chini Bru Daily News nai tongnai rao no sa sakhnari di. Tini yo bo Asapara wo ma tong ou khe, keha guardian pho no kroi kha, kha bini, hing khe bung brouh se ja kroi di khe mungha buju kroi khe tong ou. Khe tang ye te takhu khuai khe phai ye nangkhruh khe ma kroi bo ye. Chung juai rao kthung ye, bini nouh nouh ba bai thanng ha, bai thanngmo no chung snam ye ri nang panda khe chung jugalai tong se, Asapara juai mthoh rao. Khe aboro bini je bo are khe nai ye, chung chih chih phe no hapta suha rao nai nai ha, khe abo chih phe nai kroi tong khe, chung se tang ri ya khe nai ya dong ye bo nouh bai, bini nouh bo se aboro kha ye thu tong khe, chung betha khe khatung se nuh ye mai ya tong, nangkhruhmo song ha. Oro te brouh pho no nangkhruh phai nai khna ou, arphuh no taoh jora le bosuh jora chung tanglai tong bosuh brouh. Bosuh no ha. Tini ro Asapara wo, keha brouh bo Asapara wo, bung brang khe brouh asuh mainai choungmo dei ongthaih ya. Mmung khe Baranjoy bai Ojit hing yag ou. Abo brang nouh bai thanngmo ni tate wo, chini Asapara ni join rao brang nouh tang rema khe ye, kau khuikhlailai ye tini khe tang jora ong ha. Aboro wo nung no nuh ou, nung khe ting rao riphaimo nuh ou, abo ba, nini keha nini personal khe nung rimo ma de, keba le, dol ni khe rimo ma de sisa, uaingsouh ye nung sakhnarima khe ham nai. Khakchang ha nung no betha khe, bo tini bo Asapara, bo planning le, laitani sapta ni ching planning laimo se. Bo chini ro, bo school tuiphang houhgra. Bo pho no chung nailai ye, brang nouh baimo, ate simo nung Baren. Bai se kha khe mang kamo. Ojit. Brao klang ni khe, taoh chung bini normal brouh ya brang khe, taoh samo mental challenge khe, ophi yo bo khe, psycho bai khe, utaoh samo hailang baohlang, abdi khe brao khe su tong ou brao. Khe brao klang ni nouh, je uskang bo watoi phai ye je nouh ba watoi bai khe bai thanngmo. Abo no ja chini bo school je yapri kta ni principal khe ano request khe ha chung masuh de khe mai no. Brao pho khatoi song ha tongzamo ba. Khe brao no chung masuh de khe mai mo no tong no hing ye bung ano request khe. Hing di khe mai ya ma khelai na hing khe. Chung salai ha je boro ni youths, je Asapara ni youths bai, ang je aini personal je aini tongmo ma, ang je donation khemo ma aini. Akhe chung khelai ye nouh keha tang ye brang no ri na. Mo kau chung ya khe khuinangmo. Tini khe suhkhlung ha, tini khe taoh tangpai tong ou nang pho no nuh ou. Khe ang aini personal dei khe le ang, taoh samo bo tin rao, bo nouhkhong bo ma nini bo jang bo yamchi khema rao tin. Je nangmo jora wo ang tini yo bung no, brao no bo Asapara ni youths rao no ang, brao no nangkhruh phai ha. Omi sing khe sa ang chouh bai le jati no tuikhouh mai ya ba. Khe nung jati no tuikhouh nai khe nung, pah brouh se nini nangkhruh phai nai nangnai nini taoh wo chung Asapara ni youths bai khe tini chung kau ba hong ye, bodei khe chaya chuh ya, ba le chaya chuh ya pho se tre bara se brao le, omi khe brao to bkha kasluh kasla ya ri khe brao ba. Khe mo ni bsing yo chung brao no, upokar, mane brao no chung nangkhruh ye brao no nouh khongha khe rimai khe ba brao pho watoi wo phongthu, satung wo phongthu brao, abo no, brao song ye brao pho no tongmaimo. Abo ni khe ye ang tre maisa nai chini Naisingpara phongthu, chini Khastangpara phongthu, chini ro Tongcham phongthu. Joto taoh wo le chung youth hima le, baja hima le, chung kau ba hong ye, jate rokom khokchimo chini jati ni sahka wo tong khe chung abo no nangkhruhlai ye, chung bekhe abo no success khe nai, abo chouh se chini bkha wo taoh chungmo ma nang. Khakchang.